Турпал-Ӏелас аьлла, ша лерхӀар дайъар дац вирдаш чу аьлла. Вайнахана логахь чекхбаеллина, дӀайицло хӀума. Я дуьне, Дала Къуръан чу боху, астаӀизу биллахӀ: «Ва тилкал айяму нудавилухӀа байнан-наси». Дуьненан денош халкъана тӀехь хийцаш лелош ду шен кхуллуш, кхалхош, велош, велхош, толош, эшош, цхьана эшар лаьтташ дац хӀара. Вай оцу дуьнен чу мел волчу вочу гӀалгӀачо, вочу нохчочо, хьо гӀалгӀа, нохчо бахарх, вай вовшах Дала йиш йоцуш, бусалба нах ду вай. Дала вежарий а дина. Элчано: «Ал-муслим ахул муслим», аьлла, илсханцачу хьаьжча шена тӀехь боцуш болу нах мурдаш ца аьлла, цхьана ден доьзал аьлла, бераш аьлла. Вовшашца я дуьне а дехар дац, таханлц вай хьалха лелаш хиллачу наха юкъе суна хьагуш я Увайс воцург кхин саг вац оха чу хьалха хиллачу нахах.